Sha na General Saviour this. So shake shake no dey. But get anything for talk for Ambazonia people, get anything for talk for the war? Today 1st October 2022. You get anything, Pa, for talk for the war? I no get anything for talk, but I wan just talk for all Ambazonia, especially Momo people, say for the long run wey we don be for this fight, fight ourselves every day. And some people dem shidon dem for diaspora because of unity, their greediness, because of their party dem wey dem don create am wey Ambazonia never win. I wan talk today for the 1st of October 2022. I dey talk inside Moghamo, inside Momo, for tell wuna say the only thing I go send am for wuna na say the unity wey we dey for inside Momo, we make the unity and for peace and the good. I wan talk for the various group dem because I don hear some audio dey comot out wey dem dey say dem go cut some people their head. I wan talk for the various group say we don dey fight ourselves, kill our own self, and wey enemy dey after us. I wan talk for all Ambazonia. The peace wey we make am, we make am for the good. No group no dey wey e go win the independent, we forget about name. We need for be for canopy wey all we for inside Momo, Ambazonia, Moghamo, we need for know say we dey fight for independence. Some people dem shidon dem for diaspora sell we for ground, we dey fight every day, kill ourselves. But from today, I stand for here for talk for all Ambazonia dem. Unity is good, and unity is good. Some of dem shidon for diaspora dey create name for the other group dem on ground. Wuna see am, na yi troops dem dey, na part of the troops dem this, under the leadership of the ADF. Especially the Moghamo people dem. Make dem come together, we make peace inside Moghamo and Momo. We need Momo to be one. We need Momo to be one. Wuna forget about names, dey create impact on the ground. I wan just talk for the other soldier dem wey dey for ground. If some man dey fool you for diaspora, give you money say kill your brother, know say e dey fool you. E want am say as you kill your brother, know say tomorrow you too go die. Na the only thing I go talk for the Momo people dem. We need unity inside Momo. We need unity inside Ambazonia. I go thank Supreme General of the ADF and for the peace wey e dey make am inside Momo. I go greet every Ambazonia wey e support the unity wey we make am.